La'nem ga'hnyangx, ซ่อมกระเต๊า ซ่อมบารัง La'kuqv morngx gropv hec maanz, a'nyeic ba'laqc ndeic, sorh ga'daauh maaic ndaaix, suaqv lamh yomc lotv muonc, buonv ndaangc porv maaih dauh gorx louc, jaa-raaix leiz nyei gauv muoc, bouh sa'naaic buix gormx ndorqc ga'nyaangh nyeiz. Gorqv ba'dorn leiz longc mbu'ndongx ga'hnyangx, dorngx sa'laatc woix mueiz gleiv longc mbu'ndongx ga'hnyangx, nyorngc gorx wuotc ga'hnyangx hec maanc, qaqv gaic, qaqv gaic nyei gorqv, bouh sa'naaic buix gormx ndorqc ga'nyaangh nyeiz. Ga'naaiv meih daaih ga'nyaangh doic ndaatc muonc.